IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti puso to bintar, adamay sa alugar, amang TED itital na, ragsak, ken memorable a kapadasan, para kadagiti okasyon ken panag-relax. Dahito iti dadapilan events, management, and services. Masansa na sa pulen dagiti tattao ti lugar, ang mabalin a pagtitipunan dagiti espesyal nga okasyon, kas kuma iti kasar, birthday, reunion, ken sabali pay a gatherings. Iti dadapilan events management services saan lang nga venue timated, ludiket may saan na pintas ken makapaginana a kapadasan. Na-conceptualize ken naidisenyo daytoy babaen ken ni Engineer Martin V. Tunak ken Architect Buena May C. Tunak ang nagtarigagay ang mga parangay ti maysa nga events place ang mga ipakita iti kinapintas ti Ilocos Norte. May sapay kadagiti proud features ti dadapilan events management services ket ti swimming pool amang TED iti presko ken ragsak kadagiti pamilya ken barkada akayat na ti agrelax iti napudod a panawen. At damit dagiti komportable ken elegant a hotel rooms ang nakasagana para kadagiti bisita akayat na tinatal na ken komportable a pagyanan. Babaen iti relaxing ambience ken nature-inspired design agbalin a mas memorable ti panag-stay ti lugar. Babaen iti calming view dagiti green fields ken adayo a kabanbantayan. Maawatan no apay ang nagbalin dayto a lugar a perpekto para iti paniginana ken panagselebrar. Soon to open met dagiti pasilidad kas ti outdoor events place, pool bar, coffee shop, ken coffee and milk bar, ang manginayon ti ragsak ken comfortable a panag-stay dagiti bisita. Manipod iti family gatherings, aginggat intimate celebrations, nakasagana ti dadapilan events management services ang mga ramid iti unforgettable moments para kadagiti customers. Tal na, kinapintas ken memorable a kapadasan. Daytoy ti kari ti dadapilan events management services. Masarakan iti barangay Abkir, Vintar, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak IFM. IFM News. IFM News. Lokal.